Sina monga sina, ripengrang. Christmas-o pita tarie cha·na dongpajaeming anga an·tangde dal·attamde Goldfinger-kosa bhaji cha·tainjok ripengrang, maiko agangen. Misi ge·pa dongja, indakemingna pitarang tarie cha·naba chol ong·paja. Dakeming cha·na sikbeoba, Christmas somoi ong·genchim ong·oba, an·tangni bilamakosa cha·engani gimin maiko dakkugenmo. Ia gama dongja. Angade Goldfinger-ko cha·eming enjoy ka·na man·engjok ripengrang, jekoba aganbo. Ia kai niatbo. Ade Goldfinger-ko cha·eming enjoy ka·enga. Nang brongana ande iako cha·e roajana gri maiko cha·kugenmo. Ade an·tangni bilampako ra·e cha·paengjokne ripengrang ne. Diba cha·nade bilongen cha·toede. Ina cha·e mesokatoba na·simangna dakmesoka gita, diba ripengrang. Dake chanchipanabe. Angni cha·na sikani giminsa angade iakode cha·de cha·atenga. Ne, ripengrang ne. Goldfinger. Bhaji sengjok. Bhaji enbani da·o cha·atenga hande. Ane, an·tangde mirang baksa cha·na namnikbea iakode. Aro indake basakba arato bhajiako cha·e ronaba suk nika. Bajarantion man·aia iakode man·ade. An·chingni bilsianti cha·ronge kusi ong·bagipa minilkode man·paja. Uarangde ripengrang maiko dakgen. Bil dongpagiparangni cha·ani samo. Neman, anga an·tangde ikon chu·nika ripengrang. Bang·aren tariata, anga an·tangde tariata ne. Ia. Kon Goldfinger-kon cha·eming suk ong·ajana gri maiko dakgen ripengrang. Plate-sade bhajijok. Anga an·tangde. Angni madamde noko dongja. Ripeng skani okamatana bachiba ruramangjok. Naimang angade saksan. Da·ode iano wa·chakjola gita an·tangde Goldfinger bhaji cha·atengjok ripengrang. Na·simangba dongpa ong·ode Goldfinger bhaji cha·e robo an·sengana. To bang·ata skona an·tangba. Gisik kari chi·a dakanimin. An·tangde namnikpaa iakoba. Iakai. Sin·aba sin·enga, chingode ga·suin sin·enga ripengrang. Aro mongsongbate, da·o attamo chel·beachi kam ka·enbani re·bae undisa awatjok. Da·o sal napo simsimosa awajokanamo. Bilongen chiara chiktota. An·chingni surini chi gita dakpile chiktota. Chibimani chiaramo. Uno aora jokne ripengrang ne an·tangde. Dakemingna buchimani mi bijak song·wate donako an·tangde maming neng·rikani grian jikko dekoba pecha ka·gijan an·tangan saeming cha·chenga. Dakenbani da·o mi cha·mano ia Goldfinger-koba cha·e roatpaengjok anga ripengrang. Ambia, angade an·tangde wa·chakjole, iakai. Noko maiken bi·sagri di·sagri saksanmo. Angni buchimade angni madamde. Angni guaside bachiba roramangjok ripeng skachi. Dema angade an·tangde wa·chakjoljol. Ikon bhajiming cha·joljole dongainjokna. Namnikbea ripengrang, na·simang namnikama namnikjama ikode ma·siatja. Indiba iako Goldfinger-ko ra·eming bhaji cha·e nibo. Cha·ako nika. Iako bilongen. Toan ga·suangaha. Angnade ian Christmas-ni peta ong·aijok ripengrang. Petakoba baniko man·e cha·pagen. Sawa tarie on·pagen mo. A·pal a·du bang·giparangsa petakode tarie cha·na man·aia. Eba, a·pal a·du dongpagijagiparangde banikon dita petarangko cha·na man·gen mo. Christmas peta ine agangenchim ong·oba angade gualanisan ong·aigen. Christmas petade dongja. Ian Gold Finger-san agre mo. Bijakba dal·de ga·suja. Ang chamacha jenggenma Gominda, Jogonath. Ia Gomindako nasin chisik skenbani na·kam song·de song·anga romo. Ian locality me·su. Ia na·kamde gelna man·telgijagipa A·chikrangni mo. Iako kalchi song·anganako Gomindaming. Ani nasin chisikming. Simlade simla nasin chisikba. Ada an·tangde cha·nade namnikaia. Ta·arangming dake, Gomindarangba je baksaba sike cha·nade namde namnika. Indiba soba sobarang agana ua sobarangde agana namnikjana. Indiba an·tangde nasin chisikkoba namnikaia ripengrang ne. Basakoba chol ong·pao gongsa gonggni man·ode be·enrang ra·oba be·enrang baksa sikeba cha·chapangade. Na·simang nasa tikatnade man·jaengaha angade ripengrang, cha·e mesokatengjok ne ripengrang ne. Gisik duk man·panabe, saksan mamara tarie cha·ia, chingnade on·paja ne. Chanchetpanabe. Saksan adade saksan cha·ia ineming sintapanabe. Ere Gold Finger-sa. Christmas-ni petade ong·ja. Aro mongsongbate Christmas-o peta cha·naba an·tang chol ong·paja. Banoniko man·e cha·gen. Skangni chasongrang gita da·ode ong·pajaha. An·senganirangba, an·saoanirangba, Christmas somaioba. Men, da·oni somaide, da·oni gitan. Maina da·oni chasongde wal ka·sinbeao chroke an·saoani somairang dongjaha. Wa·alni chasong ong·anigimin wa·alchisa mikkangko mesoke, rasongko de·doe kusi ong·pa ong·aiha. Nemen anga an·tangde nokkoba, jamkoba, wa·alchiba maming nitoata dongja. Ong·gramaianinaba koros ka·ja. Aro iano koros ka·na begenchim ong·oba bil man·ja. Nemen ripengrang, anga an·tangde, an·tangni nokrangkoba decorate ka·paja. Deba jeba ong·bo, Christmas-de an·ching sakantinan mo, kangalnaba, man·e cha·gipanaba, darangnan Christmas-de ong·aia, nemen ripengrang. Na·simang sakantinaba, angni namgipa Happy Christmas-ko na·simangna wish ka·atenga. Na·simang sakantina, aro na·simang ia Christmas-ni somairango an·saobo, enjoy ka·bo, deba an·tangtangko nama gita re·ange enjoy-rangko ka·bo. Skatang dakramramaigija, skatang ka·ramramaigija, ringaigija, cha·aigija, an·tangtangko pekaniona ra·anggija, nama enjoy ka·anio enjoy ka·bo mo ripengrang mo. Anga an·tangde daken dakpanigimin, angni an·tangni dakakosa na·simangnaba aganatenga. Nemen na·simangba daken name enjoy ka·pabo. Je dako jang·chara a·gilsako dikdiksa kusiko man·paoba, suk ong·e an·saoe an·chingara kusi ong·e janggi tangna gita man·gen mo. Da·alo ringaiode, cha·ode, pekaiode, an·chingara knal salde, an·ching an·tangtangni ripengskako, an·chingni ma·a-pako, an·chingni jongska adatangko, ripeng ba joskako, jongada noabiko an·chingara galenbani, an·chingara haida kimitaona soknaba donga, haida neng·nikaniko on·na nangnaba dongamo. Unigimin ua dakarangko dakgija, man·a dipete, name an·tangtangko simsake an·saoe robomo. Iasan da·alni video-de, ripengrang anga na·simang baksa iako on·tisa share ka·ata. Na·simang namnikgipa ong·ode, comment-rangoba janapatbo, na·simangba anggitan indaken enjoy ong·na miksongpaanirang dongengama. Mitela sakantikon ia ang baksa angni ia bang·gija vlog video dongpae na·simangni enjoy ka·anina, na·simangna tom·toma aro patiani ong·china. Pilakkon mitela.